Þrír eru í gæsluvarðhaldi vegna rannsóknar lögreglu og innflutningi á miklu magni af kókaíni og amfetamínvökva. Einn þeirra starfar á Keflavíkurflugvelli. Lögmaður Atla Rafns Sigurðarsonar leikara segir að aðför Leikfélags Reykjavíkur og borgarleikhússtjóra hafi valdið honum gríðarlegu tjóni og orðsporshnekki. Honum voru í dag dæmdar bætur vegna uppsagnar úr leikhúsinu. Barnaverndarstofu var óheimilt að synja Freyju Haraldsdóttur leyfi til að ættleiða barn áður en hún hafði gengið í gegnum matsferli. Forstjóri Barnaverndarstofu vill að reglum verði breytt. Blaðamenn eru á leið í verkfall. Þetta var samþykkt með yfirgnæfandi meirihluta í atkvæðagreiðslu í dag. Skæruverkföll hefjast eftir viku. 48 norðmenn hafa síðustu ár verið dæmdir fyrir tryggingarsvik vegna mistúlkunar norsku tryggingastofnunarinnar á reglugerð Evrópusambandsins. Forsætisráðherra Noregs segir þetta hneyksli og boðar rannsókn. Gott kvöld. Lögreglan á Suðurnesjum rannsaka nú innflutning á kókaíni í kílóavís og nokkrum lítrum af amfetamínvökva. Þrír sitja í gæsluvarðhaldi vegna málsins, þeir á meðal starfsmaður á Keflavíkurflugvelli. Málið kom upp fyrir réttri viku við reglubundið eftirlit lögreglu. Þetta staðfestir Jón Halldór Sigurðsson hjá lögreglunni á Suðurnesjum og jafnframt að þrír séu í gæsluvarðhaldi. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu eru það ungir menn, ekki allt Íslendingar, auk þess sem mun fleiri hafa verið handteknir við rannsóknina. Heimildir fréttastofu herma ennfremur að við húsleit á heimili Íslendings í Reykjanesbæ hafi fundist kókaín í kílóavís og nokkrir lítrar af amfetamínvökva. Málið því afar umfangsmikið. Fréttablaðið greindi frá því í dag að maðurinn sem leitað var hjá væri starfsmaður á Keflavíkurflugvelli. Fréttastofa hefur ekki upplýsingar hvers konar starfi hann hefur gegnt þar. Jón Halldór vill engar frekari upplýsingar veita málið og segir rannsóknina á mjög viðkvæmu stigi. Leikfélag Reykjavíkur og Kristín Eysteinsdóttir leikhússtjóri vógu að æru og persónu Atla Rafns Sigurðarsonar leikara með uppsögnans úr borgarleikhúsinu árið 2017 og voru í dag dæmd til að greiða honum bætur. Lögmaður Atla segir dóminn ekki geta bætt það tjón sem málið hafi valdið honum. Atli stemdi borgarleikhúsinu eftir að honum var sagt upp störfum þar vegna ásakana kynferðislega áreitni í kjölfar MeToo-bylgjunar. Hann fór fram á 13 milljónir í bætur. Þar af 10 milljónir í skaðabætur og 3 milljónir í miskabætur. Héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi í dag leikfélagið og Kristínu til þess að greiða Atla Rafni 5,5 milljónir króna í bætur og 1 milljón í málskostnað. Dómurinn kemst að þeirri niðurstöðu að farið hafi verið á svig við lög og reglur þegar Atla var sagt upp störfum. Hann var upplýstur fjölda ásakana en ekki frá hverjum þar höfðu komið, hvenar eða hvers eðlis þar væru. Leikfélagin og Kristínu hafi borið að gæta að hagsmunum Atla Rafns og gefa honum kosta að koma sjónarmiðum sínum á framfæri, grípa til ráðstafana til að stöðva hegðununa og koma í veg fyrir að hún endurtæki sig. Þá hafi þau átt að upplýsa hann hvers eðlis ásakaninnar væru og gefa honum færi á að breyta hegðun sinni, en það hafi ekki verið gert. Í dóminum segir að ákvörunin hafi verið meiðandi fyrir Atla, sem sé þekkt persóna og hefði fram að uppsögn átt farsælan feril sem leikari. Vegið hafi verið að æru hans og persónu og ákvörunin haft áhrif á líf hans og störf til lengri tíma litið. Atli tjáði sig ekki dómin að svo stöddu, en vísar þessi stað á lögmannsinn. Hann alltaf ánægður að þessi niðurstaða liggi fyrir, en það má ekki gleyma því að þessi aðferð leikfélagsins og í raun Kristínu Eysteinsdóttur gegn honum er náttúrulega búið að valda honum alveg gríðarlegu tjóni og orðsporshnekki sem að þessi dómur í sjálfu sér ekkert að bæta honum. Þetta er einfaldlega miklu alvarlegra mál heldur en það. Í dómnum segir að Kristínu leikhússtjóra hefði auk þess mátt vera ljóst að aðgerðir hennar hefðu mikil áhrif á orðspor, starfsheiður og umtalum Atla Rafn og illu honum tjóni. Dómurinn kemst því að þeirri niðurstöðu að Kristín sé ábyrg ásamt leikfélaginu. Það hún sem að tók allar ákvarðanir í málinu, það hún sem að tók ákvarðanum það virði ekki þær reglur sem gilda í samfélaginu málsmeðferðina og því eðlilegt að hún sé dæmt ábyrg með leikfélaginu varandi bótakröfuna. Sigurður Örn Hilmarsson, lögmaður Kristínar, segir að innan tíðar verði ákveðið hvort dómnum verði áfrýjað, en hvorki Kristín né leikfélagið vildu tjá sig málið að svo stöddu. Stjórn leikfélagsins sendi fjölmiðlum yfirlýsingu eftir að dómur var kveðinn upp.
Þar segir að til skoðunar sé að áfrýja dómnum til Landsréttar meðal annars vegna þess að óvissa ríki túlkun laga sem tryggja eigi velliðan og öryggi starfsfólks. Sú yfirlýsing er náttúrulega algjörlega fráleitt. Það er bara þannig að ef að dómurinn er lesinn þá er hann algjörlega skýr það. Það sem er farið með mjög nákvæmum hætti gegnum þessa reglu sem gilda og það er farið gegnum það að hátterni leikfélagsins fól í sér brota á þessum reglum. Þannig það er engin óvissa þetta. Reglurnar eru mjög skýrar. Forstjóri Barnaverndarstofu telur að breyta eftir reglum fósturforeldra þannig að aðeins þeir sem uppfylli almenn skilyrði sæki námskeið en ekki aðrir. Hæstiréttur úrskurðaði í dag að Barnaverndarstofu hefði verið óheimilt að synja Freyju Haraldsdóttur heimild til að ættleiða barn áður en hún hefði sótt námskeið hjá stofnuninni. Héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi Barnaverndarstofu í vil í júní í fyrra. Landsréttur sneri dómnum í mars og dæmdi Freyju Haraldsdóttur í vil. Og núna svo máli tekið fyrir í Hæstarétti. Hæstaréttur staðfesti dóm Landsréttar og taldi að Barnaverndarstofu hefði verið óheimilt að synja Freyjum leyfi til að gerast fósturforeldri áður en hún hefði sótt námskeið fyrir fósturforeldra sem jafnframt matsferli. Dómstóllinn tók enga afstöðu til þess hvort að Freyja ætti rétt á að gerast fósturforeldri heldur aðeins að ekki hafa mátt afgreiða umsókn hennar áður en hún sótti námskeiðið. Freyja fagna niðurstöðu Hæstaréttar. Hún náttúrulega bara fyrst og fremst hefla staðfestir það að falla fólk á rétt á eðlilegri málsmeðferð bara innan stjórnsýslunnar. Þannig auðvitað þetta líka bara viðurkenning á því að það er ekki dæma fallaða foreldra strax og leik og allra er rétt á tækifæri til að sanna sig. Telur að dómurinn sé fordæmisgefandi? Já, ég tel svo vera. Hér æðsti dómstóll landsins að mæla fyrir að það hafi verið brotið á réttindum hennar Freyju. Rúm 5 ár eru frá því Freyja sótt leyfi til þess að taka barni í varanlegt fóstur. Áður en fólk getur sótt námskeið fyrir fósturforeldra þar sveitar félag þess að meta það hæft til að verða fósturforeldrar. Barnaverndarnefnd Garðabæjar veitti Freyju jákvæða umsögn í júlí 2014. Í nóvember 2015 hafnaði Barnaverndarstofa beiðni Freyju að gerast fósturforeldri. Forstjóri Barnaverndarstofu vildi ekki veita fréttastofu sjónvarpsviðtal, en fagnar því að Hæstiréttur hafi hnykkt á því að ávallt eigi að hafa hagsmuni barns í fyrirrúmi. Hæstiréttur tekur alveg skýrt fram raunar reglugerðin eins og hún í dag, það ekki nægilega skýr. Varðandi þá hvenær við megum leggja mat á grunn hæfni skilyrði. Einstaklingar sem vilja taka börnin fóstur og við munum sjálfsögðu taka tillit til þeirra sjónarmiða hér eftir. Farið verði yfir það með fulltrúum félagsmálaráðuneytis hvort breyta í reglugerðinni. Í henni segir að fósturforeldrar eigi að geta veitt barni trygga umönnun og öryggi til að mæta þörfum barns sem búið hefur við ótryggar aðstæður eða átt við erfiðleika etja. Þá verði fósturforeldrar að vera við góða almenna heilsu, búa við stöðuleika, auk fjárhagslegs og félagslegs öryggis sem stuðulega geta jákvæðum þroska möguleikum barns. Það er náttúrulega líka mikilvægt að þegar að mál eru augljós að einstaklingur fyllir ekki grunn skilur þess að taka börn í fóstur, að það þurfi ekki að sækja langt og strangt námskeið áður en að varlega mat og hæfni einstaklinga. Þannig að mínu viti fyrst mér velkoma til álita að reglugerðinni verði breytt. Þannig að þeir sem að uppfylla almennu skilurinn sækja námskeiðin ekki aðeins. Jóhanna Vítis, þið ætlaði að fjallum þetta í Kastljósinu? Heldur betur, Freyja Haraldsdóttir, hún verður gestur hér í Kastljósi og eftir við viljum að fara yfir allt þetta málmiðinni sem er búið að taka hana 5 ár. Við viljum að spyrja hana hver verði næstu skref og af hverju hana langi til þess að taka að sér fósturbarn og hvernig hún ætli að fara að því. Akkurat, við fylgjumst með því. Félagar í Blaðamannafélagi Íslands samþykktu í dag með yfirgnæfandi meirihluta að fara í skæruverkföll frá og með næstu viku. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður er á skrifstofu Blaðamannafélagsins þar sem úrslitin voru kunngjörð núna á 6. tímanum. Hólmfríður, hvað var verið að greiða atkvæðum? Já, verkföllin taka til 4 fyrirtækja innan samtaka atvinnulífsins, það er RÚV, Sýn, Árvakur og Torx. Að óbreyttu hefjast verkföllin næsta föstudag. Það er föstudaginn 8. nóvember og taka til tökumanna, ljósmyndara og blaðamanna á netmiðlum. Þetta eru skæruverkvöld 3 föstudaga í nóvember og blaðamenn á prentmiðlum, þar segja Fréttablaðinu og Morgunblaðinu, eiga að fara í verkvall 5. daginn 28. nóvember ásamt tökumönnum og ljósmyndurum þar.
Niðurstaða atkvæðagreiðslunar var kynnt á sjötta tímanum. Á kjörskrá voru 211 félagsmenn, kjörsókn var 62%, 109 sögðu já eða 83%, 17 sögðu nei eða 13% og 5 seðlar voru auður eða ógildir. Hjá mér er formaður félagsins, Hjálmar. Já, niðurstaðan er afgerandi. Kemur þetta á óvart? Kemur alls ekki á óvart. Og er raunum ótrúlega niðurstaða og ég man ekki til þess að annaðis niðurstaða að 60% þáttaka og 80% af þeir sem afstöðu taka samþykki vinnustöðanir. Og það er bara marks um það hvað mikil gremja í blaðamönnum og yfir þeirri framkomi sem atvinnurekendur hafa sýnt okkur. Og ég hef stundum sagt að blaðamenn séu eina stéttin sem ég þekki, þar sem mánudagur eru skemmtilegri en föstudagar og það er vegna þess að það er heil vinnuvika framöndan, það er svo gaman í vinnunni. Þannig getið ímyndað ykkur hvað er búið að ofbjóða þolinmæði blaðamanna með þeirri ótrúlegu framkomu og skilningsleysi sem að atvinnurekendur okkar sýna þessu mikilvæga starfi sem við sinnum. Hvaða áhrif heldur á verkfallin hafi? Ég vona að þau komi vitinu fyrir þessa menn, en ég er svart sitt náða því miður með að við aðdragandan. Það er komin í 10 mánuður án samnings og við erum að fá einhver tilboð sem að miðust við alla aðra heldur en okkur og henda ekki þessari starfskrin. Blaðamenn er nú þegar að vinna langan vinnudag, þá ekki borgaði yfirvinnu gegnum sneitt og þetta er bara, og þannig að taxtarnir eru það sem fólk er að fá og það kemur fram í hérna, mér er að segja, SA staðfestir þegar í dag með frétt á heimasíðu sinni skýrst mér, hversla skýta laun blaðamenn er á. En hvað viljið sjá frá Samtökum atvinnulífsins? Við viljum bara sjá að við erum náttúrulega búin að leggja fram okkar kröfur og það liggur fyrir að Birtingur er búin að semja við það. Kjarnir er búin að semja við það og aðrir miðlar sem standa utan SA eru að skoða það og það er viðraður ganga bara ágætlega. Og ég meina að það er ekki hægt að hafa samtök atvinnulífsins eins og dauða hendi í þessu samfélagi. Það eru þetta alveg hræðilegt og ömurlegt. Og, hérna, og það var ekki að stjórna og reagera yfir öllum hvernig svo sem þeir, hvar þeir eru staddir eða hvað hendar hverjum og inn. Einmitt. Ríkissáttasemjari er ekki búin að búa til nýs fundar í deilinu en við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með þessu. Takk fyrir það, Úlfríður. Út í heim, norska tryggingastofnunin mistúlkaði reglugerð Evrópusambandsins með þeim afleiðingum að 48 manns hlutu dóma fyrir tryggingasvindl. Þeir þyngstu voru 8 mánuða dómar óskilorðsbundnir. Rangtúlku norsku tryggingastofnunarinnar uppgötaðist í fyrra en reglugerðin tók gildi 2012. Hún kveður á að þeir sem dvelja innan evróska efnahagssvæðisins eigi rétt á bótum eða lenda í slysi óháð því hvar þeir búa. Norska tryggingastofnunin túlkaði reglugerðina sem svo að þetta ætti ekki við og krafði 2400 manns endurgreiðslu bóta. Tugir vildu ekki greiða eða höfðu ekki efni á því og hafa á síðustu árum hlotið dóm á grundvelli þessara rangtúlkunar. Vil ég virkli sí að de burde jo skamme seg når jeg leser dette her nå. Hallsett hlaut 8 ára óskilorðsbundin fangelsisdóm og segir fangelsisvistina hafi verið erfiða. Du var veldig innelukka og jeg med mine psykiske problemer og sånn, det var et mindre egnet sted for å si det sånn. Du sint? Ja, jeg sint, jeg skuffet og jeg veldig skuffet over at hvordan du blir behandlet inne i det systemet og hva du nå endt opp i, så synes jeg det helt, for å si det på godt norsk, på trynet. Norsk stjórnvöld hafa boðað rannsókn á því hvers vegna þessi rangtúlkun kom ekki í ljós fyrr. Vi ser i ettertid at vi gjerne skulle ha gjort disse avklaringene raskere enn det vi har kommet til nå. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra og Erna Solberg, forsætisráðherra Noregs, voru spurðar út í þetta á blaðamannafundi á Norðurlandaráðsþinginu í Stokkólmi í morgun. Katrín sagðist ekki þekkja til þessa máls eða svipaðra á Íslandi og það rýmar við upplýsingar frá sjúkratryggingum Íslands. I don't think anybody has been put into jail in Iceland because of that, but we have had several issues. Concerning the different interpretation of these regulations between EEA countries. Det dypt beklagelig. Altså, det klart at det at vi har dømt folk til fengsel for noe som da har vært i strid med det regelverket som EU har gjennomført, den liberaliseringen av praksis som EU gjennomførte i forhold til det norske regelverket, det EU tar annet enn å si at det en skandale. Biskup Íslands ætlar að leggja til við kirkjuráð á föstudag að kirkjan skili bréfi sem Þóri Stefansson, fyrrverandi dómkirkjuprestur, sendi ráðinu í síðasta mánuði. Innihald bréfsins er trúnaðarmál og umslaginu stendur að það megi ekki opna fyrir en ári eftir andlátans. Það hefur því ekki verið opnað og enginn nema Þórir veit hvað í því stendur.
Í samtali við fréttastofu í dag vildi Þórir ekki greina frá innihaldi bréfsins en sagði þó að það snýrist hvorki erfðamál né játningu af neinu tagi. Biskup óskaði eftir því við Þóri í fyrra að hann hætti öllum störfum fyrir kirkjuna en hann braut kynferðislega gegn barni um miðja síðustu öld. Þóri segist hafa margar leiðir til að koma bréfi sínu til skila fyrst kirkjan vilji ekki geyma það. Lendingin eftir hagvaxtarskeið síðustu ára góð, segir forstöðumaður hagfræðideildar Landsbankans. Lítil verðbólga og lágir vextir séu einstæmiði slíkar aðstæður. Samkvæmt hagspá Landsbankans sem kynnt var í morgun gert ráð fyrir að 0,4% samdráttur verði á þessu ári. Strax á næsta ári verði þó 2% hagvöxtur og enn meiri næstu 2 ár á eftir. Verðbólga haldist nærri markmiðum Seðlabankans. Meðal annar atriði í spánni að gert ráð fyrir að opinber fjárfesting aukist áfram á nokkurum krafti næstu ár, 6% á þessu ári, 10% á því næsta og 5% næstu 2 ár á eftir. Atvinnuvega fjárfesting dregst saman rúmlega 21% á þessu ári sem mesti samdráttur í áratug og samdráttur í heildarfjárfestingu verður 9,5% sem einnig það mesta síðan 2009. Spáðir nærri 6% samdrætt í útflutningi sem einkum vegna fall WOW er og fækkunar ferðamanna. Hagfræðideildin spáir að íbúðaverð hækki 1% á ári næstu ár og spáðir auknu atvinnuleysi næstu misseri. Það verður 3,6% á þessu ári, 4% á því næsta, 6% 2021 og 4,9% 2022. Þá spáir bankinn stýrivaxtalækkun fyrir áramót upp á 0,25% stig. Forstöðumaður hagfræðideildarinnar segir að með við spána sé útlitið gott. Ég myndi segja að við mögum vera mjög sátt við að þetta verður lendingin. Við erum að koma út úr löngu hagvaxtarskeiði og íslenskum hagvaxtarskeiðum þeim hafa venjulega fyllt ýmsa hörmungar. Við höfum oft þurft að ganga í gegnum nokkuð skarpa aðlögun með mikilli verðbólgu og falli krónar. Í þetta skipti þá erum við að sjá að líklega verður samdrátturinn mjög lítill og staða heimilanna, fyrirtækina og ríkissjóðs er nokkuð góð. Við höfum ekki farið gegnum sömu skuldasöfnun og oft áður í gegnum í góðaránum. Þannig að og verðbólgan lág og við höfum útlit fyrir að verðbólga vextir verði lágur næsta árum. Það alveg einstæmi sem svona lending eftir hagvaxtarskeið á Íslandi. Það ég mjög sáttur. Evrópusambandið hefur boðað að tollar verði lagðir á bandarískar vörur, rétt eins og bandaríkjamenn hafa lagt á nokkrar evrópskar vörur. Framkvæmdastjóri Samtaka verslunar og þjónustu segir að tollastríð af þessu tagi hafi slæm áhrif á efnahag ríkja og gæti til dæmis haft áhrif á íslenska ferðaþjónustu. Þann 18. október síðastliðin tóku gildi tollar sem bandaríkjamenn hafa sett á valdar evrópskar vörur. Meðal annars var settur 25% tollur á einmöltungsviski frá Skotlandi og Írlandi, föt frá Bretlandi, frönsk, þýsk og spænsk vín, kaffi frá Þýskalandi og kex og vöflur frá Þýskalandi og Bretlandi. Þá var líka settur tollur á mjólkurvörur og ávexti. Ástæðuna fyrir þessum tollum má rekja til deilna Bandaríkjanna og Evrópusambandsins opinberan stuðning við flugvélaframleiðendurna Boeing og Airbus. Alþjóða viðskiptastofnunin hefur úrskurðað að bæði fyrirtækin hafi fengið ólöglega opinbera aðstoð. Bandaríkin mega því innheimta tolla á evrópskar vörur upp á 7,5 milljarð bandaríkjadala. Eftir að úrskurða tollheimtu Evrópusambandsins á bandarískar vörur, en ljóst að hún verður. If someone is imposing tariffs on our aviation sector, we'll do exactly the same. Exactly the same. Þetta staðfesti Cecilia Malmström, viðskiptastjóri Evrópusambandsins, í yfirlýsingu. Sambandið eigi engra annara kosta völ en að setja á sína eigin tolla. En evrópskir framleiðendur hafa áhyggjur. A noi in produzione costa più di 500 euro, quindi a mettere ancora dei dazi andrebbe a incidere sulla vendita finale. Un dazio non va a colpire soltanto il singolo caseificio, ma va a colpire tutta l'intera filiera. Merlot, petit verre. Pour nous, c'est un coup de massue là que l'on reçoit sur la tête. On produit pas loin de 400 000 bouteilles et on a pratiquement 20% de notre production qui sont routées vers cette zone en fait Amérique du Nord et en particulier États-Unis. Ísland ekki hluti af tollabandalagi Evrópusambandsins og því eru áhrifin af þessu tollastríði ekki bein hér. En það segir ekki alla söguna. Tollastríð hafa í eðli sínu slævandi áhrif á öll viðskipti í heiminum og þar alveg mun það með einhverjum hætti hitta okkur fyrir eða síðar. Það er alveg vitað mál. Andrés segir atvinnulífið hafa áhyggjur af þessu, þar sem fáar þjóðir eru háðari alþjóðlegum viðskiptum en Íslendingar.
svona tollastríð þau hafa neikvæð áhrif á viðskipti, neikvæð áhrif á efnahag ríkja og þar með efnahag almennings. Ef við bara horfum við þetta út frá því hvað ferðaþjónustörun afgerandi þáttir í þjóðabúskap okkar, þá getur þetta að fer á vestafi haft slæfandi áhrif bara beinlíns á hana og það mjög alvarlegur hlutur. Forseta hjónin Guðni T.H. Jóhannesson og Elisa Reid er á Snæfellsnesi í opinberri heimsókn. Þau voru í Snæfellsbæ í dag og fara í Grundarfjörð á morgun. Hjónin fengu innsýn í atvinnulíf Snæfellsbæjar og heimsóttu meðal annars KB fiskvinnslu í Rifi. Þá fóru þau einnig í grunnskóla Snæfellsbæjar á Hellissandi og hlýddu á söng barnanna í yngstu bekkjum skólans. Það er bara að maður finnur að hér er fólk sem vill skapa öflugt samfélag. Maður finnur samtakamátt. Hér er allt til alls til að skapa blómlegt og öflugt samfélag. Og ég hugsa svo hlý til bara Snæfellsnes allar staðar af því að í fyrsta skipti sem ég kom til Íslands fyrir meira en 20 árum við Guðni fórum bara beint hingað frá Keflavík þá reyndar Snæfellsnes yfirleitt fyrsta staður á Íslandi sem ég heimsótti þá ég bara sérstaklega ánægð að vera hér í dag og morgun. Já, ég segi það bara hérna af því að við erum hérna að auðvitað vildi ég sýna í læsu fegursta stað Íslands og fór með hana hingað vestur á Snæfellsnes þá. Og þá er veðri. Suðvestangola eða kaldi með vætu en þurrt austan til. Styttur upp víða á morgun og fer heldur kólnandi, fristir og lægir mest allt land annað kvöld. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið hér á eftir. En fyrst skulum við sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþrótt. Yfirvöld í Tókíó eru afar ósátt við þá ákvörðun alþjóða Ólympíunefndarinnar að flytja maraþonið á Ólympíuleikunum næsta sumar frá Tókíó. Martin Hermannsson sýndi frábær tilþrif þegar Alba Berlín mætti Olympia Milano í sterkustu körfuboltadeild Evrópu í gærkvöld. Og Breiðablik mætir stórliði PSG í seinni leik liðanna í 16. úrslitum meistaradeildar Evrópu í fótbolta í París annað kvöld. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Þrír eru í gæsluvarðhaldi vegna rannsóknar lögreglu og innflutningi á miklu magni af kókaíni og amfetamínvökva. Einn þeirra starfar á Keflavíkurflugvelli. Lögmaður Atla Rafn Sigurðarsonar leikara segir að aðför leikfélags Reykjavíkur og borgarleikustjóra hafi valdið honum gríðarlegu tjóni og orðsporshnekki. Honum voru í dag dæmdar bætur vegna uppsagnar úr leikhúsinu. Barnaverndarstofu var óheimilt að synja Freyju Haraldsdóttur leyfi til að ættleiða barn áður en hún hafi gengið í gegnum matsferli. Forstjóri Barnaverndarstofu vill að reglum verði breytt. Blaðamenn eru á leið í verkfall. Þetta var samþykkt með yfirgnæfandi meirihluta í atkvæðagreiðslu í dag. Skæruverkvöll hefjast eftir viku. 48 norðmenn hafa síðustu ár verið dæmdir fyrir tryggingasvik vegna mistúlkuna norsku tryggingastofnunarinnar og reglugerð Evrópusambandsins. Forsæti sér á þeirra Noreg segir þetta hneyksli og boða rannsókn. Þessum fréttatími lokið, næstu fréttir verði í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhring. Við minnum einnig á að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu. Veri sæl. Á rúf í kvöld. Bækur, viðtöl, athyglisverði staðir, saga okkar og menning í bókmenntaþættinum Kiljunni þar sem Egill Helgason fær til sín góða gesti. Systur 1968 er sænsk þáttaröð unga blaðakonu sem fær ekki draumastarfi sitt í Stokkólmi og þiggur starf hjá Dagblaði í Smábæ. Verðlaun Norðurlandaráðs eru afhent í tónleikahúsinu í Stokkólmi á verðlaunahátíð bókmennta, kvikmynda, tónlistar og umhverfis.